Everyone, welcome back again. Bishi deri moi apni khan ke dikha nai. Kinka ase apni khan? Sab bhale ase na? Na kinka? Comment di dibi. Aro apni khan bishi mutri hoa nishina dikhi ase. Comment di dibi. Aro aji la gani toh bishi meaningful thakibo. Aro etu la gani toh baba ama tai duijon toh sharabi manu thakishe, mut kha manu. Aro tai duijon la bacha tinta thakishe. Chukra duita aro chukri ekta. Aro bacha tai para taila ama baba sharabi thaka toh change kuri dishe, hoilebi bacha tai toh mori jaishe. Toh etu la karne moi apni khan ke sharing kuri dibo, etu para apni khan huni kena huni thakibi. Aro apni khan bishi morom support di ase, hodai etu nishina morom support kuri thakibi. Moi para apni khan ke eku dibole bi nai, hoilebi moi la story para apni khan ke kiba toh bujibole dibo, aro kiba toh apni khan etu life te kiba toh janibole dibo koi kena moi bi etu bhabi ase. Aro kunuba moi la channel te notun thakishe koile toh subscribe kuri dibi, kile mane etu la channel te hodai bhal story, bhal meaning apni huni thakibo. So without wasting more time, let's start the story. Toh etu la gani toh puila etu family ekta baba ama tai duijon toh sharabi manu thakishe. Etu morning to evening mut khai enika jhagara kuri enika thaka manu thakishe. Aro tai duijon la bacha toh tinta thakishe, duita chukra aro ekta chukri. Aro chukri tai toh sobse dangor la thakishe. Aro chukri tai toh sabole bi ekdam sundor enika thakishe. Aro second wala chukra tai toh ekdam phutani manu, manu khan ke morom nathaka, manu khan ke respect nathaka, enika chukra thakishe. Aro last wala tai toh chupchap manu, ekdam bhal manu enika thakishe. Aro tai duijon la bacha chukra dangor wala tai bi ama baba tai duijon sai thaki na tai bi mut khabole shuru hoishe. Aro tai bi etu ama baba tai duijon etu mut khai kena jhagara kura time te muk te biya kotha kola toh tai para bi etu taila bacha tai para bi sathi khan la osor te jhagara kura time te taila muk te etu biya kotha na kotha para bi nakhala kotha etu khan ulai enika jhagara kuri birai thakishe. Ekdam biya manu enika thakishe chukra tai bi. Manu khan ke hisab nathaka, manu khan ke morom nathaka, enika chukra thakishe. Aro taila didi chukri tai toh etu taila bhai aro etu taila ama baba tai khan tinjon la etu bhabna kura time te tai toh bimar ulai jaishe. Toh baba ama tai duijon para etu chukri tai ke bishi morom kuri thakishe, kile mane chukri toh ekta thaka para tai ke bishi morom kuri thakishe. Etu karne etu taila bacha chukri tai toh hospital te loi kena jaishe. Aro doctor khan para etu taila baba tai ke etu bukhar na, bukhar la dawai kinibole dishe. Toh taila baba para ki kinishe jane? Taila baba para jai kena becha la dawai kinishe. Kile mane tai toh nisha te ase, etu para tai becha la dawai kini kena aishe. Toh taila bacha ke etu khilaishe aro tai toh aro bi bimar toh ulaishe. Aro bi dangor hoishe taila bimar toh na, aro bi dangor hoishe. Toh dawai kinibole dia toh hodai tai ulta phulta kini thakishe. Kile mane tai nisha te birai thaka para. Toh taila bacha toh joldi joldi para etu taila bimar toh bhal nahoi kena enika thakishe. Toh ekdin morning te etu bishi nin lagia la na time te etu buri ama ekta aishe. Tai khan hospital te bohi thaka time te. Toh buri ama tai para ki koishe, "Bacha, apni jon kile nijor para nijor la din te kati ase? Aji apni la bacha bimar thaka toh apni duijon para ase de. Apni duijon etu osor janile toh apni duijon la bacha bhal hobo. Osor janile de." Tai toh jaishe. Hoile bi baba ama tai duijon toh tai duijon la mon dimag te eku bi nai. Kile mane bishi nin lagishe. Etu para buri ama tai para ki koishe tai duijon la dimag mon te eku bi nai. Toh tai duijon etu bhabna kuri thakishe, are aji moi etu kun para koishe, etu kun ase na, enika bhabna kuri thakishe, hoile bi eku bi yaad nai, bishi nin lagishe etu para tai duijon la mon dimag te eku bi nai, enika thakishe. Aro ek hapta piche te toh taila bacha tai toh bishi serious hoi jaishe. Toh taila ama baba tai duijon toh ekta left te aro ekta right te etu bacha tai taila hath dhuri kena etu kandi thakishe. Toh bacha tai para ki koishe, chukri tai para, "Baba ama, moi para apni duijon ke bishi samjhaishe, hoile bishi kam kuri kena thaka pra manu khan pra moi ke, sathi khan pra moi ke bishi sorom khilai, enika tai jun ke koi dishe. To baba ma tai jun bishi kandi enika, etia to moi khan enika nakuribo, baba moi tai jun pra enika nakuribo na, enika tai ke koi thakishe. Hoile bi chukri tai to etu koi kena tai to mori jaishe. To etu piche te to baba ma tai jun to tate pra tai jun la mon change hoishe. Hoile bi etu tai khan la village te tai khan jaga na, tai khan thaka jaga, tate etu mutuk kha manu hi ase. To morning te, rati te mutuk khabole ahibo na. Hoile bi tai jun to mutuk bi nabika hoishe, chari dishe. To tai duijun ke hodai disturb kuri thakishe, morning te, rati te na. Kile mane poila to tai jun etu mutuk khai enika thaka pra, etu mutuk kha manu na, tai khan la sathi khan to etu mutuk khabole, etu kinibole, hodai tai khan ke disturb kuri thakishe. To etia to tai khan to nakhai etu pra. To tai khan to, tai khan la family to alag jaga te shift kuri loishe, aro tate tai khan ekdam khushi pra etu thaki jaishe. To aji la kahani to imane thakibo, aro etu la kahani to kina thakishe, comment te dibi, like dibi, share kuribi, aro etu la kahani pra moi khan ke example ke to jokhom hoi kena janibo, change kuribo, enika nathakibi. Etu jokhom hoishe koile to tate thaki thakibo, tate kiba to thakibo, etu pra, etu la thaki to nathakibo lage, etu pra age pra bhabona kuribo lage. So thank you so much for watching this video and I hope you enjoy.